Sama Kuntra Manga Suba Athoba Pukrabam Kazau Ningsing Thoram Pukrabam Kazau Memorial Trust Manipur Amadi Justice Committee on Anglo-Manipuri War 1891 Martyrs Freedom Fighters of Manipur Anina Kushamdana Sintuna Imphal Westki Kamong Maishtam Lekai Dangasi Pangthukre Thoramadu Mari Laidan RK Meghen Haraga Miyam Hena Kangna social activist Sanayay Manafongdu Kibada British na war lautoktuna kumza lising amagachani pan marifutra mathoida songna kiva Anglo-Manipur war da thawai kat khaba athoba singbu ning sing mamadi ngasi makthokliba Manipur thokliba irang asigi yamna manaba fibam mama oiri hauzik oiriba fibam asida Manipur asi kaibi yaba aruba fibam mamada lakli maram asina Imalaipak kidamak thawai kat khaba athoba singi thawai bu ikai khumnaduna makoi kathokhiba du aremba tadanaba aigi lekai aigi party gi aigi lupki haibu wakal thadoknaraga amatoina punsinduna apunmagi pangal sagatragadi Manipur lupkragani haike Makna Makha Taratuna Handakta Shiroi Lily Festival gi chatpada MSC gi gari degi Manipur lokthokadabani haiba adu mathong huktaba sifai amagi wafam nate yamna wahan thoklaiba Manipur Muthatnaba Hotnarakpa Thouwongni masi khangna Manipur da leiriba lup amadi miyoi khudingna apunmagi pangal sagatpa natragadi Manipur kanba wargani haike Thoramadu da saruk yakiba miyam na pukramam kazaugi mafam da hikat lekat tamki amadi laing thau kangba thangta academy gi mahiroi singna thangta utpa akhang ahi singna pukramam kazaugi maram da wangang bana thorongi mapung oiba saktam oike Pukramam kazau amadi makha tarakpada British na Manipuri mathakta war declare tawraga sona kiba Manipur gi ningkha tamanga na wi lan Anglo-Manipur war 1891 and khangna lan adu da masak maming khangba khangdaba athoba kya lan thom da thawai kat kiba mayam singa du kat kyo thawai ado aremba tandana ba ngasi ekoi le pak sina mayok nariba yamna lurba tan from sista ai gi party gi ai gi lok gi ai gi lekai gi ai khun gi hai thina apun ba bangal sagalaga mayam punna ma to na leminaba tangai fade hai se ai mayam ngsi paujin thamjage masi ngamabadi ekoi hingani ngamdrodi ekoi Manipur se lokhi maramdi Manipur Muthatnaba hono se mayam thengne bire Manipur state transport thaba bus Manipur thaba yaro ene Manipur mutalei se achu wahan thokleba tawlan haita matong cha tawlan mi khani hakta to thong oiro adu masi su mayam research sing wakal mundan khantara ka masi da lomina si hese ai mayam thamjage